Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat berjumpa kembali dengan Deddy Rupani Channel. Oke, untuk saat ini channelnya ada 3 refleksi akupresur untuk saraf untuk kesehatan. Kali ini saya akan membahas tentang tidak refleksi sakit flu dan batuk. Jangan lupa like dan subscribe-nya, kawan. Selamat menonton. Nah, ini titik refleksi dada ya, tekan di sebelah sini. Maaf, ini titik refleksi untuk hidung dulu ya. Ini titik refleksi hidung di titik sebelah sini ya, di jempol jari kaki. Tekan dengan besaran tekanan 5 kg dan lakukan selama 1 menit sampai 3 menit ya. Terus seperti ini caranya, cara pemijatannya bisa ditekan, bisa dengan seperti ini ya caranya. Oke, terus seperti ini. Selanjutnya di titik amandel, titik refleksinya masih di jempol jari kaki ya. Ini contoh kaki yang sebelah kiri, sebetulnya sama dengan kaki yang sebelah kanan. Titik-titik refleksinya aja. Ini untuk sakit flu dan pilek, flu batuknya, pilek atau flu dan batuk sekarang musimnya sekarang ya. Ini titik-titiknya, itu titik amandel. Terus pijat seperti ini ya, dengan besaran tekanan 5 kg ya. Terus di titik refleksi dada ya, di titik ini ya, pas di tengah-tengah. Nah, dan besaran tekanan 5 kg dengan durasi 1 menit sampai 3 menit. Selanjutnya terus tekan seperti ini ya. Nah, masih di titik refleksi dada ya. Oke, selanjutnya di titik refleksi sekat rongga dada dan ulu hati ya, agak ke atas ya. Nah, di daerah sini kurang lebih di sini, tekan dengan besaran tekanan 5 kg dengan durasi 1 menit sampai 3 menit. Nah, di daerah sini ya. Oke. Oke, selanjutnya di titik refleksi paru-paru di telapak tangan ya. Nah, di titik refleksi letaknya di sini, titik refleksi untuk paru-paru ya. Nah, di sini tekan dengan besaran tekanan 5 kg dan durasi 3 menit sampai bukan 3 menit, 1 menit sampai 3 menit ya, kurang lebih seperti itu. Kalau bisa lakukan selama beberapa hari ya, minimal 3 hari ya. Oke ya, seperti ini ya. Mudah-mudahan dengan begitu bisa bermanfaat dan bisa mengurangi sakit flu dan batuknya. Oke, amin. Terima kasih, semoga bermanfaat.